25, 25, 25. Ơ, pap ñu. Lăng thâo đơi, dah. Ƀlŏr thâo ñu lĕ lĕ. Ơ, yŏng rơpeo pĕ đơ̆n anai. Pô ñu. Dah, dah anai, dah. Năm dŏ pơ anŭn, ñu yang, ta tha. Ê, quay về bên chụp mẹ này nè. Quay chụp mẹ này. Ră pran jua dih. Yua sơ đôč đa meh ao anŭn. Đâu, hay không? Còn nhà YouTuber. Ơ, ih pơkă, ih pơkă. Kiăng. Kasih. Djơ̆ yơh, djơ̆ kơ, djơ̆ soi. Djơ̆ soi lĕ.